Good morning everyone, welcome back to my channel. Tini vlog ang tabuk simi start khai tongo. Phungani tak tamwi tongo 8:25. Hingke ani sakla bwsa tabuk thujak bwsai kho. Ngai thwi bwsai no mwkhang rok suya kono sakla bwsa ri chum rok sui, mutai rok tisawi ri chum rok thepbai tabuk oro phai achukha kisa ri sukgo nai. Abo tei sanani moton ya ri khutung kuruk kurugwi mang thango ani. Oro tak phungaio kam kwrwi ba ang achuk phaikha sukgana hinwi. Hwnkhe ama khe phungai thwi bwsani mai mungsa mui mungsa songwi paikha, tini tei kunu songya hinwi sok. O mui mungsa mai mungsa songnai, jang mai chaya hinwi ma samra mui. Je mui songkha ang o mui chaya. Chaya ya, chao hai phano abo balukjak koi din swkangni mui kutung hani beng chaya hinwi sak. Sakla bwsani babu to phungai thwi bwsaino lam rwkha thanani bagwi. Ang thwi bwsai no si nukliya. Babu bai tani ya khe mai chana achuk laikha. Bai song mai chao lam bisinai. Khe miya sari phani thana hin tongmani thangliya tak phungai thangsinai kha. Ang body subai ta sakla bwsa bo sijaka. Oli ko babu kolom jakha kolom jakha. Ma, good morning, hinsala. Tao si tuma bwsa ang good morning, hinsala. Ili. Mokol phuli suka bla se yang sat kesa. Dei thomani. Baba. Buja thi, buja thi, buja thi. Buchuk chithuk, buchuk chithuk, buchuk chithuk. Horok khe dutomi, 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 dutomi karo. Phungai khe thu. Bini tapan tana tini pas paya kuna ding. Selet, selet pula kitu kitu di gana. Kitu kitu di gana selet sana. Aswk laijak oro tabuk. Bo bai tani ready wngjak borok tak thanglai sinai, okhor sinai. Ha? Bye bye. Pisi jaiga, tata, tata. Tata, ini sa baba tata. Oh, holaga. Basa bokse hosinai, o dino tang thangwi nai haikha, tini khe borok thangnai. Ta phungai chini nogo. Ngo. Mai. Mo muya kuswng dini abono ama thogri song. Abono ang chaya hinwi ma samani. Hwnkhe miyani biscuit mui. Muya gudok ang khe muya gudok bai simi mai chanai. Hwnkhe oro khe dal. Miya horo songo. Berma mangnwi sogwi tongo ang. Mai khurui twi hai khe ang, wngkha berma sogwi namani mangnwi, tei muya gudok, mo baspati berma. Ani sakla bwsano mai chari tongo tabuk khe. Ama bo mai chai paikha tabuk no, tak mai chai mane hato koita tongmani abono sunan thangkha, hai sini ang yang nok bo sai paikha na. Ei je protidin khaina nango jebo kok hwnkhe sakla bwsa bo mai chawi kisa asugwi tonkha bono bo thunai sene bisa phaikha tabuk khe bisa no saka nini pheno twi kisa thungwi tongkha de ang nok khuk kisa. Gusai gana hinai, sakla bwsano mokholwi rwkha, tak bisao bini gana. Thungwi tonglaikha, bwta bo phiyang. Obo sakla bwsano twi tukurwi sari nakha, bo tabuk thunani se tabuk tamwi tongo koita 12ta chuchu o tamkha bwla sle. Hwnkhe ama khe tabuk diboni mami sono nai tongo. Phungaio to nokno phunukha miyani da wngkha mo o swkang dini muya thokdi songo. Hwnkhe aswkno o miyani muirokno khe joto khibi rwbaikha. Babu bazaro thangkha a naina hinwi ruchom da a. O ano babu sao chocolate a hinwi. O a naina thangmani babu ma bwlwi wngwi agura paitokha tak ama abo agura bahai khe ba songno khe tei bazar rok mungsa swk khainai mungnwi swk hinwi sao ta. Khe tho tak ama oro songwi tongba. Hwnkhe ama tak songto ang khe hai sini ang sakla bwsano muthwi nok khuk phari nok khuk khui twi tugwi baigana. Nama nwng tak thusinai? Gono hinchinai, twi tongna swkang no mutri haijagwi tongkha bo. Ar bai bai tani thangkha bo nok siring siring wngwi thangkha ta chini. Baba no muthwi khe hai khe hayang dokhin gla bokhorok gwi. Tailamni podda khiklai rwkha mwkhang o nangnai sini. Ama khe yang tabuk mai mui songwi tongkho. A baja khai tikhlai paikha a gura. Chakumra kwtwi sama o dinni. Chakhuma kwtwi si, chakhuma no baja khai bo tikhlaikha. Tabuk khe aro gangla baja khai tongo. Alu tongkhe thik wngkha ta. Alu kwrwi kha hwnkhe ba. Tei oro hwnkhe o amui sonani bagwi moso, piyaj, hasing mixture o paste khainani bagwi ready khai tongo ang. Tei hai sini khe ang tabuk nok rok pharwi nok rok hui twi tugwi paigana ta. Aswk khe tungphla o kolom di sla sra ongwi thangkha. Hwnkhe tabuk khe ama twi tuna thangkha, ayang selo salok rwkha, ama no twi tuna thangkha, babu to phaikha norok nukha, babu phaina rok rw. Hwnkhe ama twi tugwi haikha to haisina ang to video edit khaikha ar khato rok ya, sakla to khato mokbo. Ang yang paka no rokwi video edit khai tongnai. Tak tamwi tongo 3:40. Ang to twi tugwi kho norok ang nai twi tugwi no buji tongkha na. Ani sakla bwsa thuma bwsakha thwi bwsa no repring khai rwkha je bini abo salni waisa kam. Hwnkhe sakla bwsa thusina ang video edit khaikha kisa thwi nakha khe ama bo twi tugwi phai. Thuka khe tabuk khe ama babu mai chai tongo, babu khe mai cha bai se mairang twlangwi thangkha ama aswk joto mai cha. Sakla bwsano tabuk twlangwi thangkha na, hwnkhe ang mai chaya kho tei butuk ya kho, tabuk video edit khai bai drop sakla bwsa sijak khe gana mokolwi video edit khai tongmani ta. 2 ghonta hai thuka bo 1ta dige thumani 3:06 o bwsao. Tak tamwi tongo 3:40. O, tamo baba. Tamo, ili. Ai, ai, buya baba, buya baba. Amale. Ama mai chai tong nono khibwi. Nwng sai de man? Mai chai tong man nono khibwi. Sai mano. Sai mano. একদিনও মিস নাই। Sakla bwsa nama hini tong protidin no khiu ekdin phan miss kore hini. Hwnkhe ko mai cha bai, ama mai cha bai yak sono thang phano sakla bwsano khiu sui takma bam khai kha ba. Mai cha man ma phan ma jirai ya hini. Babu rok phaikha aro mai cha bai. Twi rok tugwi haikha tabuk waisano. Go mai bo khuri nakha, mai chanani tabuk tamwi tongo 4:45 khe le, mar khe ler suka tini video edit khaimani. Go twi rok tugwi phaitani tabuk ler kha ta. Ama khe sakla bwsano twi bene nokhor kha. Tei haisini kang tang mai chai nagana. Sakumura baja nai nakha kwnwi. Deya gangla baja. Mo khe Pinky song noni biscuit mui. Pinky a phone ri pai khe ama phone chakha, ang phone cha. Bo to horo achai ar biscuit bo chana nai the aswk. Mo khe chini nokni agura mui. Tho mai chai nagana hani ko yang sal. Watwi wathotok tini to sapung no sal paya. Sakla bwsano tongmung nai de. Oro mukhulwi rwmani bo kobongo thumansi kobong si tak bini sak sak thwi tong sio. Thungma thungma hai wngwi tongo aro sanja bo wngkha. Tabuk satrai sona nai tongo ama nok huk pharwi. Mairok chabai Pinky sona thangwi berai tongkha sakla bwsano twlang khe ama asromo thangjak tongmani sakla bwsano twlangwi ang sakla bwsano nawi gate no bisingtwi thepai kalangwi ang Pinky sona chini yang ukulukni gate twi thang twi thangkha tei khe ama khe pore phai pore Pinky sona twi phaikha. Ang khe chini yang markhe sikok akrai tongo miya bo nana sona roni uchi nogo je sanja jora phainai o nana soni rubber sorok gana lamsa tongmani khoi talangwi thangkha. Khe haini bagwi ani mobile nogo kalangwi thangmani duklam gana bo ta sui video upload o boi kalangwi hai wngwi gate soi kalangwi thangkha bising. Tak nogo phailaikha chwng jotono ama sakla bwsa yang phaide phaide nok phalai tongkha ama khe. O babu. O. Dayama. Thakur, thakur. Bol, bol. Pura, pura. Bui kalangwi thangkha nana, nana. Nana, nana, bui kalangwi thangkha baba. Thakla. Nwng jotono karo hwnkhe. Serial thepai rwkha amano. Sakla bwsai bini nana khe kola ajak laijak. Ulu, ulu, bobuli, ulu, bobuli, ulu, bobuli. Achwi tong do. Twi tong ang nini bai tutu salmi twi tong. Bwkrajwk bahamjwk. Aswk khe tension kalaikha sailab kwrwi. Ani ro bokhorok norok aswk saisi maya na. O jaga tokjagwi suges kona kisa phulisi tongkha o jaga o. Chini rangchak manwi naithok malai tongo. Amani khunju manwi, ring khunju manwi. Jebo agini dini ring khai tola twi jum khe tamni sasinai pata hai rijak kaisa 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 khe. Hwnkhe ring pata hinmani dikhi abo tamjani. Abo khunju manwi amani kwchamo kwlai khe dui tinta se pata tongwi sio. Abono khulugwi tisai tonmani ani mongol sutro bai soho. Abo si o baksu ba buro tonjakha o chini nok jatra khai phuru hakoro ma rwbla rangchak ruphai hinwi hwnkhe rangchakni o aroni pata khe swkagwi rwkha hwnkhe ruphaini twi suchai ri rwkha, o ruphai kisa ko sigwi ri rwkha ta sakla bwsani nopon. Abo si buro tonjakha jodi naitugwi mano hwnkhe bwkrajwk bahamjwk hai tension sarik sanja jora gonda kaisa nomwi naituk laima naituk laima ses porjonto tabuk mankha. Tei kaisa maya kho ani Aadhaar card borjon tonjakha abo maya kho abono naituknai hinwi tongo. Aadhaar card le kwmai thangkhe tikhlai mano tei sikumto rangchak manwi waisa kwmakhe tei maya. Khe naituk laima naituk laima ses porjonto makha mwtai mwtwi rajak lai bwkrajwk bahamjwk. Ang no bwkha kopolo buro jan tongo tangwi ang aswk bwkha kopolo wngkha ang nijebo saimanya. Kuthukjak sung ang o bwkha kopoloni bagwi le tang aswk pok. Nwng nogo no tono, nokni manwi kunu jaga thangya. Haiphano nwng buro to nwng mui tongmaya hinwi kutukjak sugo. Khe thotak sakla bwsani bagwi tutu sala mui thalang gana o nogo. Chari gana bono. Sanja jora kisa chari mani chara nai wngwi tongo. Mister Singh phone khai sao. Gate khengdi hinwi phungaio Gondasora thangmani. Gari danai. Gate khengwi tondi hinwi saokha ba. Phaikha gate khengnani khengwi paikha, kintu bo taphano sokpaiya kho. Phone khaimani yang sokpaiya ang kasukha hinle sao. Hor wngkha naidi lama jotono andar. Sakano light simi se chungwi tong kisa aro pilala khe. Sakla bwsa wngwi tongo. Amoni thani khe haimani. Asromo tabuk mwtai choli tongo, soni ason bwla. Tini sonibar. Aboni bai mwtai wngwi tongkha. Gate khengwi kehikha. Tamo wngkha, tamo wngkha? Tamo wngkha? Duto buya, bao phai tong, bao phai tong. Gate khengwi rikha. Gate khengwi rwdi hinwi sao. O babulu. O babu. Phai, phai, phaidi, phaidi. O babu, phaidi. O ang sala tongna naiya bo tabuk. Aswk khe sok paikha. Gari dai tong. Tini chini gari khonoknwi no thangkha. Tei khungsa le lama o daya dibo abo tabuk. O abo ya. Borok dol kotorma bwla thanglainai. Bo khe mo chalokha, hwnkhe atharo side khe tei khoroksa driver nawi twlangwi thangkha tini o gari no. Abo khe phatar khe hikya, gate ni baire bo khonai bwla tabuk twi rok tukya kwnwi. O baba hinwi, atka atka, babu hinwi ringwi bo. O babu no ringdi, babu no ringdi ma. Wngkha bo khe tabuk twi tukunai. Ar ani favorite jirabi. Hai. Buko maskolo jirabi tamo? Maskolo ya. Ma emni jirabi si. Wa, wa bo khulugwi nai labo tam jirabi. Obo henta. Same to same. Emni jirabi si ang bo maskolo jirabi ni san favorite ni sa. Mo maskolo ya diba? Maskolo hika bumul gwnang kiting kiting. Tam gwnang? Tiksa bumul gwnang. Abo tiksa thok. Maskolo ya. Dona de. Khub to monogi ma tongkha chana muchungmani. Jera biga emno ang kisa thokjago. Ani sakla khe hwnwi rw. Eko na haijak. Yang babu sai tong bwle hin babu sai tongo. Kisa ko thepre de twi kutui. Ama hai bono hani chaklai tonglai. Sakla na dang chanai mala. Sakla na dang chanai mala na na chariya borok jimi chai tonglai khe. Buso. Khutu chorai tongo. Thanan toge hai. O moke daran bagwi tujak aro chini parani. Parani tamo parani bazarni dogan nai dara khoroksa bagwi. Nini ba mo tabuk ni ya, agini simino buisi no ma naisingo. Bo kunu dino buino swkang thangwi naising ya. Buino bul si ongkhe simi se bo swkang thangwi naising nai. Ri rwkha mano sakla bwsa. O, chai naga nang bo tabuk le. Ama manwi najak si sakla bwsani bagwi ata songnai hinwi. Jera wi nugo hai khe ba chalai naga na. Hinwi. Na hin kotor kotor ma. Tangso kolok kolok slomo ama. O, marong kha, mole. Nahaya. Nahaya da. Chari gana sakla bwsano hor bo wngkha tak tamwi tongo. Koita tam tong? Otro 49 tamwi tong. Khe ama songwi akanwi kwlangwi thangkha thanda khai. Ko yang paising tabuk chari rwgana. Bo to tabuk 2-3 thuo sakla bwsa. 9:30 hikeno bini thunani jora wngkha thun. Baba. O saklo, nono tam hini kap di hini sa. Ang le. O dindo. Kabliya nwng tabo, hinkhe. Ang le bo dindo. Tab kablak bini bwkha kaham. Ar camera phajing lolo. Ang khoroksa comment khai sao, ang le hini kap di hini sakla bwsani kabun saini mata kar kap kai dia. Oh, ang tabun mandr bo comment khe tabun logo logo no. Sakla no, ang le hini kabla nai kai kabla nai. Khe tho tak sakla bwsano. Sari na ya thung ko he. 9:50 tamwi tong. 9ta pho 8:50 tamwi tong. Sakla bwsa tabuk si thu. Ama bo mai chai thuka, nahani mister thingkha takhon sokpai ko babu mai chai thunan thangkha. Tabuk tamwi tong 10:25. Ang bo mai chaya kho sakla bwsa thuya sa. Tei sakla bwsa to tabuk bono sago nai muthana nangya. Rokok dui tinta mobile nai tongkhe thu. Ang bo bo bai rogwi tongma tongma. Tabuk aswk tamkha 9:30 sakla bwsano chari baimani. Hwnkhe tho tabuk mai chagana. Ar Mister Singh no phone khainai gana. Tamo nogo phainani soma wngya kho. Hor wngsukha. Babu thunan thangpaikha o nogo. Chuki to nogo dajaya di bai babu nogo mang thu. Ta horo mai simi song song ama. Kono mui rok songliya. Oro a mui o agura ba. Oro tam o baja tongkho ani bai kisa narwkkha. Oro muiya mui ba phone songma nosto rwngwi thangkha sido songwi da thangkha. O Pinky nokni mui. Hot pot oro se. Mai se phaikha ang, bini bagwi mai khurui twi tongphaikha hot pot o khe, o katbadam bo chomwi ri rwkha twi o. Norok miyani vlog o nukha na ang katbadam chomani khe tangwi chomkha ang nono sajakliya. Abo wngkha bo chao protidin phung aya 10ta hinkhe horo twi o chomwi tongkhe phung ai khe bukur kukur ta hopung twi o chomwi tongna nang. Tei tabuk ama to thukjak no sakla bwsa thujak. Khe tho ang bo mai thusina si mai chamala lengma hai wngkha. Mai chai bo twi rok tukha, bini bagwi hot pot o mai khurui tukha, khe phone charge rani charger rok twi nogo twi tongphaikha, bo hot o charge rok rwna hinwi wngnai se tho tini ni video aswk jora no khwna tei kisa kwtal video twi norok bai twi malainai jotono hor.